بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا، ولا تجعله حجة علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул Хуласатул Адабалъул байтал нилъеца цӀалун. Агьлу батӀиналдасан файиз босизе ккани, ай тӀарикъаталъул агьлуялдасан лъабго амруялда чӀун бугилан абун буго, ай гьеб бугила лъабго куцалда чӀун, лъабго жоялда. Бищун цебесеб ихлас, тӀоцебе букӀине кколеб ихлас, ракӀбацӀцӀалъи Аллагьасе гӀололъун жив вукӀи. КӀиабилебги адаб, кӀиабилеб ихласалда хадуб гьес цӀунизе кколеб ккола адаб. Лъабабилеб эл рокьи бищун цӀакъаб эб буго, ай бищун лъикӀаб бугила эл рокьи. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола ихласги адабги букӀун гурого хӀакъикъаталда лъикӀал чиги рокьуларевлъи, амма кӀалалъ рокьулин аби, гьеб букӀи жакъасеб къуялъ нилъеца абухъе бусурбанчи бусурбанчиясе вац вуго абун, жеги-жоги Къуръаналъул аятги цӀалулеб, «Иннамал муъминуна ал-ихва» абун аятги цӀалулеб жинца, амма доб ухуват жинда батулареб, хӀакъикъияб вацлъи жинда батулареб. Гьедин нилъ гьечӀого рукӀине, нилъеца нужее баян гьабулеб бу жиб-жиб, жинда-жинда, хӀакъикъаталда нилъ рукӀине, нилъеда гьеб лъабабго, цинги жакъасеб заманаялда рекъараб куцалъ баянго бичӀчӀулеллъун нилъ рукӀине. ХӀасан устарасул рагӀи къуддиса сирругьу бищун цебесеб ихлас, кӀиабилебги адаб, ай нилъеца нужее ихлас ана баян гьабун, нилъер гъуркьарал дарсазда. КӀиабилебги адаб, ай адабалъул бициялде щун тун букӀана нилъер дарс, адаб гьеб кколеб буго хӀакъикъаталда нилъ балагьараб заманаялъ щиб адаб абун гьелъие гӀалимзабаз кьолеб терминалде, гьединанго баяналде нилъ балагьараб заманаялъ нилъеда батула адаб абулеб жо: «Гьува ма ятавалладу мин сафаил къалб», гьеб бугебго ракӀбацӀцӀалъиялдасан лъугьулеб жо, ва гьеб рекӀел хӀузуралдасанги ва хӀузуригьи. Гьеб буго Рисалатул Къушайриялда Закариял Ансарияс гьелъие кьолеб баян, ва юкъалу абула: «ВадгӀул ашяи мавдигӀагьа», жиб-жиб жо гӀакълуялдаги накълуялда, Къуръан-хӀадисалда данде ккараб куцалъ жиб-жиб жо жиндир-жиндир бакӀалда лъе. Гьединанго абулила адабалде хӀуснул мугӀамала, берцинаб жиндир гӀадамаздехун гьабулеб хӀалтӀи букӀи, бича-хиси бугониги, гьабулеб цогидаб хӀалтӀи бугониги, ва ятавалладу жибги гьеб лъугьула минал хӀая ничалдасан, вал гьайбат гьайбаталдасанги, гьайбат ай Аллагьасукьа чи хӀинкъараб маха Аллагьас инсанасе кьолеб гьайбат, магӀнавияб тӀадегӀанлъи ва шафакъати гурхӀалидасанги. Гьеб буго адабалъе кьолеб баян Закариял Ансарияс, радияллагьу гӀангьуяс, цинги Рисалатул Къушайриялъул шархӀалда. Нилъеда лъазе ккола Аллагьасул калам Къуръан кинабго адаб букӀи. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб умматалдаги малъи гьеб адаб. ГӀайшатидасан, радияллагьу гӀангьаялдасан, бицулеб ккола, ГӀайшатица абунила, радияллагьу гӀангьаялъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, тӀабигӀат кинабго Къуръаналъул букӀанин, ай авараг вукӀанин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабго жиндир черхалда тӀад Къуръан ай хьвадулевлъун. Гьел чиясе къварани жив вукӀине цӀикӀкӀун адаб бугевлъун, жив вукӀине ккола цӀикӀкӀун жинда лъалевлъун Къуръан ва гьединанго хӀадис имамзабаз баян гьабураб куцалъ жив гьелда нахъ вилълъулевлъунги. ГӀайшатица бицараб хӀадис, «Кана хулукъугьул Къуръан», аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, тӀабигӀат Къуръан букӀанин абураб жиб бицулеб бу Муслимица ва гьединанго ал-Имаму АхӀмадица. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас жинцаго бицухъе, жиндир хӀакъалъулъ жинца абулев ккола ал-Имаму АхӀмадица бицухъе: «Иннама бугӀисту лиутаммима макаримал ахлакъ», Аллагьас жив ракьалде витӀанила жинца хири-хириял лъикӀа-лъикӀал тӀабигӀатал тӀуразаризе, ай адабияб рахъ тӀубазабизе. Жакъа къуялъ адабияб рахъ абидал гӀадамазда бичӀчӀула цинги цо стихаби хъвайин абун, магӀарул адабиятин абула, цинги цо гӀадан ячӀула кӀаз къачӀей, цоги гӀадан ячӀула кӀутӀби релълъарай, яги цояв вачӀула цинги гӀаракъи гьекъун кеп бусулев, цинги жив лъугьула цо-цо кӀалзул фасахӀалъиялъул стихабиги абун адабияталъул бицине, гьеб жо адабият кколаро. Адабият ккола хӀакъикъаталда инсанасул сулук, гӀакълуялдаги накълуялдаги рекъараб куцалъ жиб бугеб нилъеца цебе бицухъе. Суратул Къаламалъул ункъабилеб аяталда Аллагьас рехсулеб ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва иннака лагӀала хулукъин гӀазим». Мун вугевгуйла Бичасул авараг бищунго цинги берцинал тӀадегӀанал тӀабигӀатаздаги тӀадин абун, ай тажлъун мун вугевгуйла. Гьанисан нилъеда лъазе ккола, ще, нилъее гъодинал тӀабигӀатал щвезе кканани, нилъ рукӀине ккола нилъеца аварагасул гӀумру, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, лъазабулеллъун. Гъваридго лъазабулеллъун, цо тӀаса-масаго цӀалун бачун гурел, щайин абунани, авараг вукӀиналъе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинаниги вализабаз, шайихзабаз, лъикӀал гӀадамаз жиндир тӀабигӀаталдасан тӀабигӀат бусаравлъун, бусирияс хъвавухъейила, гьесдасан бусуле жив-жучияс жинди-жиндир даража-макъам халабун, цуязила дангъура цӀун лъин, цуязила кӀутӀбуз цӀун чвахулеб бусулеб киниги, гьединан цинги букӀиналъ нилъ рукӀине ккола нилъеца цӀикӀкӀун тӀаде кӀвар кьулеблъун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумру нилъеца вугин нилъер наслабаздаги малъиялдалъун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, дугӀаялдасан кколан: «Аллагьумма, я дир Аллагьила, кама хӀассанта халкъи, дуца жиндир загьирияб рижи, ай черх берцин гьабураб киниги, фахӀассин хулукъи, дуца жиндир тӀабигӀатги берцин гьабейила», имам АхӀмадица бицухъе. Гьелъул магӀна кколеб бу: «Инна камала нигӀам фи хӀуснил халкъ», нигӀматазул камиллъи бугила чиясул рижиялъул берцинлъиялъулъ, Аллагь цо чи гьавун, цинги лагасан берцинав, ва камалал адаб, адабалъул камиллъи бугила фи хӀуснил хулукъ, ай тӀабигӀаталъул берцинлъиялъулъ бугила адабалъул камиллъи. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо цохӀо черхалъул загьирияб берцинлъиялда гӀунчӀулеллъун, жаниса нилъ, сулукалъул рахъалъ, хьвадиялъул рахъалъ нилъ бурхьал гӀадинги рукӀун. Жалалалъул цинги хӀашия Савиялда хъвалелдасан ккола гӀараб шагӀирасул рагӀи: «جمال الوجه مع قبح النفوس», цинги гьурмал берцинлъийила напс къабихӀаб букӀигун цадахъ, «كالقنديل على قبر المجوس», мажусиясул хабада тӀад бакараб чирахъ гӀадинасеб жо бугила къасе тӀаса хуб гвангъу бугеб, амма жанир гӀакъраби бурхьал ругел. Гьелъ инсан жив вукӀине ккола цохӀо загьирияб берцинлъиялда гӀунчӀечӀого, батӀинияб инсанасул, тӀабигӀияб инсанасул, цинги Къуръан-хӀадисалде данде ккараб сулук-хьвади жинца хӀалтӀизабулевлъун, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Рисалатул Къушайриялда ал-Имамул Къушайрияс хъвадулеб бу гьадинал рагӀаби, нилъее жал цинги чара гьечӀого къварагӀараб гьаб бакӀалда. «والشريعة», шаригӀат, «موجب يوجب الأدب», шаригӀаталъ адаб тӀад гьабула. ШаригӀаталъул нухги рехун тун, рамкаялдасаги вахъун шаригӀаталъул адабал рукӀуларила, шаригӀат бугеб бакӀалда адабги букӀулила, хӀалал-хӀарамалъулъ батӀалъи гьабулеб бакӀалда адабги букӀулила, цӀикӀкӀун чияс шаригӀат цӀунанагӀан цӀикӀкӀун адаб бугевги вукӀулила. Гьеб буго ал-Имамул Къушайрияс хъвадулеб бугеб, гьелда тӀад шархӀги Закариял Ансарияс гьедин баян гьабулебги бугеб, гьеб гӀатӀид абун. «والشريعة موجب يوجب الأدب», шаригӀат буго жинца адаб тӀад гьабулеб, ще, «لأن من عرفها», щив чи вугониги жинда шаригӀатлъан, «تخلق بها وتأدب», жинца гьеб жиндир тӀабигӀатлъун ккола шаригӀат, жинца гьеб лъазабун хадуб, жинца гьелъул адабги цӀунула. «وتأدب بما فيها», гьелъулъ бугеб жоялъул жинца адабги гьабула. «فمن لا أدب له لا شريعة له», адаб гьечӀев чиясе шаригӀатги букӀуларо, «ولا إيمان», иманги букӀуларо, «ولا توحيد له», Аллагь цо гьавиги вукӀуларо. Цинги «كذلك», гьединго, ай, «لا شريعة له» ккола, камилаб шаригӀат гьесул букӀуларила адаб гьечӀев чиясул. Рисалатул Къушайриялда хъвадулеб буго, Ал-Жалажилию Ал-Басари жив вукӀанила жинца абулевлъун, долда гурелъараб гӀибара: «التوحيد», Аллагь цо гьави, «موجب», гьеб бугила жинца тӀад гьабулеб, «يوجب الإيمان», Аллагь цо гьавиялъ иман тӀад гьабула. «فمن لا إيمان له فلا توحيد له», иман гьечӀев чиясе тавхӀид, Аллагь цо гьавиги вукӀуларо. Гьанже «والإيمان», иманги буго, «موجب يوجب الشريعة», жинца тӀад гьабулеб. «فمن لا شريعة له فلا إيمان له ولا توحيد». ШаригӀат гьечӀев чиясе иманги букӀуларо, тавхӀид, Аллагь цо гьавиги букӀуларо. БукӀаравани, дов шаригӀаталда нахъ вилълъинароанищила. «والشريعة», шаригӀат, «موجب يوجب الأدب», шаригӀаталъги адаб тӀад гьабула. «فمن لا أدب له لا شريعة له», адаб гьечӀев чи ву шаригӀат гьечӀев чи, «ولا إيمان ولا توحيد», иманги тавхӀидги, Аллагь цо гьавиги жиндие гьечӀев чи. Закариял Ансарияс, радияллагьу гӀангьуяс, гьеб Рисалатул Къушайрияталъул рагӀаби баян гьарулаго хъвалеб ккола гьадинал рагӀаби: «لأن من آمن بالله وبرسوله», Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги иман лъурав чи жив вукӀиналъе гӀоло, «تلقى ما في كلامهما», гъов кӀиясулго каламалъулъ бугеб жо, Къуръаналдаги хӀадисалдаги, жив вукӀула жинца гьеб къабул гьабун дандчӀвай гьабулевлъун, «بالقبول», къабул гьабиялдалъун, «وهو الشريعة», шаригӀат бугилеб. Гьев чи вукӀулила жинца хӀакъикъаталда Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги иман лъурав чи, Къуръаналдаги хӀадисалдаги бугеб жо жинца къабул гьабулевлъун, гьеб Къуръаналдаги хӀадисалдаги бугеб жо гьеб шаригӀатги кколила. Нилъеда лъазе ккола шаргӀги махсараде ккун адабал рукӀуларелъи. Жакъасеб къуялъ нилъеда гӀемер бихьула жугьалаал, жагьилал гӀадамал. Мадрасаялда цӀализе жодое букьичӀел. Цинги цо учузал пантабазул, динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги, жал лъугьулеллъи цо адабал абулел жал хӀазе, амма жодода шаригӀатги шаригӀаталъул рамкабиги лъангутӀиялъ кинаб цебе гьабулеб, кинаб хадуб гьабулеб абун, жал лъугьулел жодоца адабинги абун, шаргӀалда я тӀарикъаталда дандего кколарел жал хӀалтӀизаризе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Рисалатул Къушайрияталъул 286-абилеб страницаялда гьединго хъвадулеб буго, цебе нилъеца бицараб гӀибара жиб букӀараб 400-абилеб страницаялдасан бусараб. 286-абилелъулъ хъвалеб ккола ал-Имамул Къушайрияс, къала Абу Наср ас-Сираж ат-ТӀусияс абуна: «Аннасу, гӀадамал, фил адаби гӀала саласи тӀабакъат, гӀадамал адабалъулъила лъабго стадия даражаялда руго». Гьанже нилъ балагьила, нилъ кирехун кколищел? Нилъеда нилъго хӀакъикъаталда ратула церехун рукӀараз рехсаралде гьуркьурецин кколарелъун. Щайгурелъидал нилъер заман букӀиналъ кинабго жуба гъубараб заман. ТӀуцебесеб, амма агьлу дунья, дунялалъул агьлуин абунани, фа аксару адабигьим, гьезул гӀемерисеб адаб фил фасахӀати, красноречиялъулъ букӀула, вал балагъа ва хӀифзул гӀулум, гӀелмаби хӀифз гьариялъулъ, ва асмаил мулук, ханзабазул цӀарал, ва ашгӀарил гӀараб, гӀарабазул шигӀрабиги. Гьаб рахъ бусаниги нилъеда нилъго чӀуругоясе латула, нилъеца хал гьабидал. Ва амма агьлу дин, динияб агьлуин абунани, фа аксару адабигьим, гӀемерисеб гьезул адаб букӀула фи риядати нуфус, напсал квегъиялъулъ, напсал кьарабиялъулъ гуроха, жакъасеб къуялъ кинабго гӀакса ккуму. Напсал кьара гьабиялда цӀар туму гӀадамаз динги адабгийин абун, напсал квегъи гьеб ккулила адаб, гьелъ агьлу диналъул адаб гьеб бугила, фа аксару адабигьим, цинги Абу Наср ас-Сираж ат-ТӀуси къуддиса сирруяс абулеб букӀараб, фи риядати нуфус, напсал квегъиялъулъ, радакье вахъун, кӀалал ккун, напсалъе букьуларищинаб жо гьабун, ва таъдибил жаварихӀи, лукбузда жинца адаб малъиялдалъун, ва хӀифзил хӀудуди, шаргӀалъул гӀурхъалаби цӀуниялдалъунги, ва тарки шагьават, шагьватал теялдалъунги. Ратулищ нилъеда нилъго гӀемерисеб, нилъеца нилъер адаб хӀалтӀизабулевлъун напс квегъиялъулъ яги напс кьарабиялъулъищ? Яги лугбузда адаб малъулеллъун ратулищ? ШаргӀалъул хӀудудал цӀунулеллъун ратулищ? Гьединанго шагьватал, напсалъе букьу-букьулел лаззатал тулеллъун ратулищ? ГӀаксалда нилъеда нилъго ратула гьаб къарнуялъ, гьаб векалъ, гьелда хадур и модаялде сверараблъун ва гӀадамазда гьуркьу щибго гьеб ничлъунги жодоца рикӀкӀуларелъун. Ва амма агьлул хусусият, хаслиялъул агьлуин абунани, фа аксару адабигьим, гӀемерисеб гьезул адаб ккола цо хасаб агьлуялъул, фи тӀагьаратил къулуб, ракӀал рацӀцӀад гьариялъулъ, ва мурагӀатил асрари, Аллагьасдаса рачӀулел сирраби жодоца гьелъул хал гьабиялъулъ, вал вафаи бил гӀугьуд, къутӀаби тӀуразариялъулъ, Аллагьасе кьураб, аварагасе кьураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, лъикӀал чагӀазе кьурал къутӀаби тӀуразариялъулъ, ва хӀифзил вакът, гӀуж цӀуниялъулъила, гӀужалдасан жодоца пайда бусулелъул. Нилъ гӀадин гуроха, Цо чи гӀалимчи абун цӀар букӀулев, цо цӀаларав кутакав мутагӀилги вахъун ватуларев гъосдасан, яги халкъалъе гьабун нахъе тараб, хъван тараб тӀехь къунуги тарихалъ нахъе щибго батулареб вукӀана, хвана, Аллагьу агӀламу, щиб гъос нахъе тараб абун гьечӀого. Ва хӀифзил вакът, гӀур цӀунизе ккола, Аллагьасе гӀибадат гьабулаго ва гьединанго диналъе хъулухъги гьабулаго. Ва къиллатил илтифати илал хаватӀир, пикрабазде вусси жинца, цинги гьеб теги вугила, гьеб дагь гьабиги буго. Ва хӀуснил адаб фи, цинги мавакъифи тӀалаб, тӀалаб гьабиялъул бакӀалъулъ жинца берцинаб адаб цӀуниги буго. Фуюзатал тӀалаб гьариялъулъ букӀа, ризкъи тӀалабиялъулъ букӀа, сундулъго берцинаб адаб цӀуни бу. Ва авкъатил хӀузур, гьединанго хӀузуралъул гӀужалъулъги берцинаб адаб цӀуни буго. Ва макъаматил къурб, гьединанго Аллагьгун жив магӀнавиял макъамазулъ вугеб махалъ адаб цӀуни, берцинаб адаб гьабиги бу. Гьеб кколила агьлу хусусияталъул тӀабигӀат ва гьезул гӀемерисеб гьез хӀалтӀизабулеб адаб. Нилъеца нужее мисалалъе рачунел руго чанго, цинги мисалаби, нилъеда нилъерго загӀиплъиги, нилъерго адаб гьечӀолъиги лъазе букӀине. Мисалалъе босани, Дагъистаналъул гӀадамал гӀемер хьвадана хӀежалде, гӀемер хьвадана. Аллагьас хьвадизе гьезие тавфикъ кьеги, амма адаб цӀунигун цадахъ. Адаб цӀунулев гьечӀунани, рукъу вукӀи чиясе лъикӀ абущейин абунани, чанго чи вуго хӀежалда вугев черхалъул рахъалъ, амма ракӀ рукъу бугев, яги ракӀ жидаялъул базрахъ бугев, цинги, амма чанго чи ву Дагъистаналда вугев, амма жиндир ракӀ КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулев вугев ва аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цеве чӀун жив гӀодилевги вугев магӀнавияб куцалъ. Ал-Имаму Малик, радияллагьу гӀангьу, гьев рикӀкӀулан имаму дарил гьижра, Мадинаялъул имам абун. Гьев ал-Имаму Малик жив абула, хӀайван, ай варани букӀа, чу букӀа, гьелда тӀаде вахун, гьелда рекӀичӀила, жив Мадинаялда вугебгӀан заманаялъ. Ал-Имаму ШафигӀияс ал-Имаму Маликида цинги цӀехедал, ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб бугеб цо цӀакъаб чуязул илхъи, ай къукъа щун бугила дуейин абидал, ал-Имаму Маликица абула, гьелила жиндие Хурасаналдаса ритӀун рачӀарал ругила сайгъат гьабун. Ай лъикӀаб цинги тайпаялъул чуялха хирияб багьаялъул хасго дов заманаялъ. Ал-Имаму Маликица абула, ал-Имаму ШафигӀиясдехунги вуссун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жинца дуе кьунила гъол киналгойин абун. Цинги ШафигӀияс абула, радияллагьу гӀангьуяс, имамила, цогӀаги дуего щейила толаребин абун рекӀизе. Гъос абула, ал-Имаму Маликица, жив нечолила. Мадинаялда чуда тӀадеги вахун, жив рекӀараб чуца, асхӀабзабазул хӀатӀица мерхьараб ракь жив рекӀараб чуца мерхьизабизе жив нечолин абун. Гьеб ккола адаб. ХӀакъикъаталда нилъер адаб ккола хӀалакъаб, адабго гуреб гӀадинасеб. Цинги гъов адабго гурев гӀадинасев жо цо кутакал адабалги гьарун лъугьулев цоцияв цинги гъолъул рекламаби гьаризе. Гьаб заман ккола жуба гъубараб заман, гӀадамазул понятияби, дуниялалъул агьлуялъул понятиябаз диниял понятияби сунккезарураб заман, цинги дунявиял понятиябаз кверщелги гьезда тӀад батараб заман. ИтхӀафалда хъвалелдасан ккола ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго Ибн ГӀумарги, радияллагьу гӀангьу, жив кӀиявго вукӀанила, жив кӀиявго вукӀанила, Маккаялдаса жал хӀарамалъул ракь тун къватӀирехун улелъун хӀажат тӀубазе. Гьеб хӀакъикъаталда захӀматаб иш буго. Щиб хӀажат, ай, масала, лъин тӀезе бугониги, щиб гьабизе бугониги, ХӀарамалъул ракь бахун къватӀирехун жал улаанила. Ай, къавлу рагӀи букӀун, хӀарамалъул ракьалъе бугила Масжидул ХӀарамалъул хӀукмуйин абураб. Гьел жал гьечӀого рукӀине машгиталда жаниб жодоца лъин биччалелъун, хӀажат тӀубалелъун ккечӀого букӀине, варагӀ цӀунун, адаб цӀунун жал улаанила хӀарамалъул ракь бахун къватӀирехун. Нуеца халабе, гьеб бигьаяб жо бугеби? ГьечӀо, гьебила адаб. Гьединан цӀунизе ккола адаб гӀадамаз. Нилъ гӀадин гуроха, гостиницаялда жанирго какал ралел машгиталде инчӀого алъие хӀарамалъул хӀукму букӀула абун, амма гъоздаги лъачӀого хӀарамалъул хӀукму гъозие гьабунани гостиницабазе, нилъеца гъуба жаниб хӀажат гьабизе бегьуларевлъи. Нилъеца гъуба жаниб лъим биччазе бегьуларевлъи, кӀалалъ гъолъие хӀукмуги гьабун, машгиталде ине дуе букьичӀеб махалъ, кӀвахӀаллъараб махалъ, амма жанибе дуца гъиз чурук гьаби, хӀарамалъул ракьалдейин абун битӀун букӀули, Масжидул ХӀарамалде жанибе букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине цо час гьаниса босун, цо час дубаса босун, диналъул цо чурпа абулелъун. МухӀаммад ЯгӀсубиясухъе, къуддиса сирруясухъе, Хунзахъ туснахъалъув вугев заманиялъ МухӀаммад ГӀариф, къуддиса сирруяс, хъодулеб буго. КъадигӀ гӀужалъ гъол рачулаанила къватӀирехун туснахъалдасан цинги хӀажат тӀубазе. Гьагъаб заманиялъ вихьуланила ХӀасан устар, къуддиса сирру, МухӀаммад ГӀарифидаги, къуддиса сирруясдаги, бахълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадидаги, къуддиса сирруясдаги. Цо къуялъ МухӀаммад ГӀариф, къуддиса сирруяс, кагъат хъван анила битӀун жанибе, МухӀаммад ЯгӀсубиясухъе, мунги гъов эмен вугев рахъалде щейин вачӀуларев, цо дуда бер чӀвазейин абун, гъос жаваб данде бачӀанила, жив гьенивехун вачӀулев гьечӀин, дуда лъалеб гӀиллаялъе гӀолойин абун, гьеб гӀилла щибин абунани, гьеб букӀанила устарас хӀажат тӀубараб бакӀалда муридасе хӀажат тӀубазе адаб те букӀиналъ, гьеб адаб те жиндихъа ккечӀого букӀине жив вачӀулев гьечӀин туснахъалъуб гьеб рахъалде, жив цоги рахъалда чӀун вугин абун. ХӀумайд Афанди, къуддиса сирру, жив мутагӀиллъун вугев заманиялъ ХӀасан устарасда аскӀу, ХӀумайд Афанди, къуддиса сирру, жив вукӀанила лъар бахун дувехун улевлъун, хӀажат тӀубазе русулъ жаниб жинца хӀажат тӀубачӀого. Гьединан цӀунана цере рукӀараз адабал, гьелъ жалги щвана жал щвараб бакӀалде. Жакъасеб къуялъ нилъеца цо кутакал чӀехӀе-чӀехӀиял рицулел жал рукӀула, амма нилъеда нилъго рихьуларо. Гьеб буго АхӀмад Зияуддин ал-Кумушханавияс рехсулеб бугеб ЖамигӀул Усулил Авлияалда, гьединанго АхӀмад Зарукъица, къуддиса сирругьума, жиндир заманиялъ ругел муридзабазул балагьаздасан кколила, афатаздасан церехун аразул къисабиги рицун, гьелдалъун гӀей гьабун чӀе, жодоца жодор напсаздасан тӀалаб гьабичӀого жал рукӀине дозда релълъараллъун. Цинги гӀемер нилъецаги бачун, цинги гъолдаса лъутун, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, «Ал-маръу магӀа ман ахӀабба», чи жив вукьарав чигун цадахъ вукӀунин абун, нилъеца нужее гьеб баян гьабизе бугеб, хӀакъикъаталда рукьи щиб жо ва рукьуца щиб тӀалаб гьабулеб абунги. Ал-Анварул Къудсия фил баянил къавагӀиди суфия абулеб тӀехьалда хъвалеб ккола 454-абилеб страницаялъулъ ал-Имаму ШагӀранияс. «Ва ма задал къавму гӀала гъайригьим», тӀарикъаталъул агьлу цогидазда тӀад жал цӀикӀкӀичӀила, «илла бимурагӀатигьимул адаб фи кулли шай», жиб-жиб жоялъулъ гьез адаб цӀунун гурого. «Ва магӀа кулли шай», кинабниги жугун цадахъ адаб цӀунун гурого. БатӀалъи гьечӀо гъветӀ хергун букӀа гьеб, жамадаталгун букӀа гьеб, ай рухӀ гьечӀеб, несуществительныйгун букӀа гьеб, киналъулъго гьез адаб цӀунуланила, кинабгун цадахъги адаб цӀунуланила. حتى إنهم يوجهون أبارقهم كلها إلى القبلة. Жал рукӀана жодоца жодор пурччби киналго къалъудехун руссун жодоца гьел лъулеллъун. ويرون ذلك من الأدب, жодода гьеб адабалдасанги бихьуланила. Дозда нилъ рихьун рукӀаралани «Ассалам» газетал, как балаго, рузман къуялъ рикьарал кӀиябго хӀатӀида бакьулъеги рехун, нилъеца как балеллъун, чанги тӀад хӀадис хъван бугев, чанги тӀад Къуръаналъул аят хъван бугев, чанги тӀад сахӀабиясул цӀар хъван бугеб, кисиниб лъезе жиб бегьулеб букӀараб гьеб, яги цинги цоги адабияб куцалъ лъун жодоца гьеб цӀунизе бегьулеб букӀараб, гьебги гьабичӀого кӀиябго хӀатӀида гьоркьобеги рехун какал ралел дос щивиланде нилъедехун абилан. Гьелъила тӀарикъаталъул къавм цогидасан жал цӀикӀкӀичӀила жодоца кинабниги жоялъулъ адаб цӀунун гурого. وإذا كان الإناء لا وجه له كالكوز والزبدية, цинги ина цӀараб бугунани жиндие куц гьечӀебха къалъудехун буссизабизе, цинги парччи гӀадинасеб гургина лъинтӀулеб зубдия гьединаб гургинаб хӀеч гӀадинасеб, جعلوا لها وجها بنية, жодоца гьелъие цинги гьумер гьабулаанила нияталдалъун. Мисалалъе босани, гургинаб жоялъул гъадрил гьабарахъ бу гьумер, гьабарахъ къалъудехун буссун лъулеб буго абун, ووضعوه للقبلة, къиблаялдехун буссун лъуланила. كل ذلك, гьеб кинабго букӀана гъоздасан, حتى لا يقع بصرهم إلا على من هو مستقبل القبلة, кинабниги къалъудехун буссараб жоялде тӀаде гурони жодор бер ккечӀого букӀине, التي هي محل مناجاة الحق جل وعلا, гьеб къалъи букӀиналъе гӀоло Аллагьасдехун руссун нилъеца мунажа, хӀели, гьари гьабулеб бакӀ. Жакъасеб къуялъ къалъудехун руссун хӀатӀалги ругунани риччан чияс цоги рахъалде руссизаризе бегьулеб. ЧӀарбадеран тӀухьдулги ругунани ал-Имаму ШагӀранияс гьабго ал-Анварул Къудсияталда хъвалеб бугеб, Аллагьасул цӀар тӀад хъвараб тӀамач яги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул яги Къуръаналъул аят яги хӀадис ракьалде буртулаго, малаикзаби руртулила хехго гьенив жаниб бугеб гьелъул магӀнавияб къуват нахъе бусизейин абун, цинги нилъеда нилъ рихьула жакъасеб къуялъ адабияб рахъалъ нилъ чӀуругуяселлъун. Щайин абунани, нилъ яслиялда цинги гӀезарун, ушкулабахъе сдават гьарун, хадур цинги институт, университет абун, цинги шагьарабахъе ун, ясал-васалгун чанго санаба жура-къуран, гьединан гӀараб халкъ букӀиналъ, гӀулеб халкъ букӀиналъги нилъеда нилъер адабияб рахъ халатл гурунани бихьуларо. Гьеб жакъа халкъалде ккараб унти. Цинги Къуддиса сирру СагӀид Афандияс нижедехун вуссун абуна, цинги цо къуялъ хӀежалдаса нахъ вуссулаго жив Сириялда, цинги нижеца ккун бугеб рокъов сордо бан жив вугев заманаялъ, тапчаналда кьижун вахъидал жиндир щатаби кирила ругел абун. Нижеца гьесухъе гьел кьедал гьес нижеда бицана жиндие гӀемерисеб тӀарикъаталъул адаб, гьеб цогидаб Алмахъалдаса ГӀабдурашидаса щванила Къуддиса сирру гьесдасан, букьу-букьухъе тӀаде хьвадизе, Меседиласул МухӀаммад Къуддиса сирруясухъе ине ресги гьечӀого гьесухъе иналъ. Гьес бицанила жодое цо къуялъ тӀарикъаталде лъугьараб къуялдаса нахъин жодода хӀетӀе гӀицӀго тун бажаричӀин, тӀад щату гьечӀого, тӀарикъаталъул машайихзабазул арвахӀал жинда кидаго жинда цадахъ ругелин рихьулел рукӀиналъ. ГӀалил ГӀабдурахӀман абун мунагьал чураги жиндир кутакалдасан кӀудияв мурид вукӀана ЧӀикӀаса. Гьес абула, цинги унтун бусада жив вугеб махалъги, хӀатӀидаса щатуес бахъичӀин абун. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, каки чурулеб бугунани, цо хӀетӀе чурун лъугьиндал ретӀуланила щату, кӀиабилебги чуридал ретӀуланила щату, кӀиябго хӀетӀе чурун лъугьизегӀангицин жив чӀолароанин абун. Жакъасеб къуялъ нилъеда рихьула гьанже модный муридзаби хъатмуялде, салаталде рачӀула, рузман сурдуялъ битӀулеб, кепкабиги лъун, азарго батӀиял надписал тӀад ругел гурдалги ретӀун, цинги цо тӀубараб чехь бахчичӀеб гурдеги, риидала гъуркьан майка гьечӀого, цинги маргъал ралел бакӀалги гьакъан къватӀиб баккараб чехьгун, цинги щатаби гьечӀого хӀатӀил гӀицӀго, гьедин рачӀула цо-цоял, гьеб ккола хӀакъикъаталда тӀарикъаталъул этикаялде данде кколареб жо, этикаялде данде кколареб жо. Ва нилъедаги лъазе ккола, нилъеца гьеб жо хӀалтӀизабунани, нилъее цо тӀарикъаталъул цӀар гурого гьелъ кьолеб жо гӀемер букӀулареблъи. Нижеего бицараб ккола, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандигун цадахъ чанго нухалъ хӀежалде ккарав муридас, цинги жив цадахъ улев вукӀарав гьезие хъулухъалъе, гьес нижее цо къуялъ бицана Минаялда, цинги чӀараб заманаялъ чанги мурид вачӀуланила тӀарикъаталъул устарасухъе, цинги жинца къвала-къукъаб гурдеги ретӀун, ай хӀеж бичун хадуб заманаялъ къвала-къукъаб гурдеги ретӀун, бетӀералда тӀагъурги гьечӀого. Цинги тӀарикъаталъул устар вугеб палаткаялде аскӀове щведал, гъова аскӀов вукӀарав жиндир цинги вац муридасухъа, цугиясухъа бусуланила къвалал халатаб гурде, гьединго бетӀералда лъезе такъия устарасухъе ун вачӀизегӀан. Цинги гъос, гъо муридас, устарасе хъулухъалъе улев вукӀарав нижеда цебе абуна цӀакъаб рагӀи. Валлагь, ккун вугила гьаза гьав тӀарикъаталъул устар нухда чӀарав ментин абун, гаишникин абун. Дол шофёрзабазул букӀулеб киниги гӀадат, гаишник вихьараб маха ремен бараллъун хӀалел, дов тедал букӀаралъубе доб ремен биччан тулел, алги эдинанго лъугьун вугила, устар вугеб бакӀалде щведал къвалал халатабги ретӀун хутӀараб маха бахъун рехулелъун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола муридзабазулъе жакъа лъугьараб унти, гьединал жалаз жалги рачулел ругел, жодоца тӀарикъат цо шоуялъе, жодойго реклама базе, цӀара базе, жодоцеб хӀалтӀизабиялъе, Аллагь разилъиялъе гьечӀого, панта базе хӀалтӀизабиялъе, гӀубудият, Аллагьасе лагълъи гьабиялъе гьечӀого. Гьеб кинабниги гьал нилъеца рицарал недостатоказул асар сундаса бачӀулеб абунани, гьеб бачӀула шубгьа-хӀарамаб гӀадамаз ккундал, жал дагьдаккун, дагьдаккун жал лъугьи къасаваталъулъе, цинги жодор, цинги фитрат чуруклъи, фитрат чуруклъараб заманаялъ жалги лъугьи, цинги батӀа-батӀиял понятияби жодор ругеллъун диналдаса рахъун ккарал, модабазде араллъун. Цинги тӀарикъат жодое бугеб цинги цо второстепенный абухъе, тӀарикъат жодое бугеб цо кӀиабилеб стадия, лъабабилеб стадиялда дунявиял амраби ишал жодоца тӀуццарегилъун. Аллагьас нилъ цӀунаги гьединан дин балъаргъиялдасан, Аллагьас нилъги гьареги адабияб куцалъ дин цӀунулездасан. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Нуеца халабе, Абу ХӀанифа имамасул рагӀи ккола, жинцайила, жиндалъан, цониги нуха жинде гӀелму малъарав ХӀаммадил авал бугеб рахъалдехунгицин бухдул рехе риччачӀин абун. Кин дос дол риччалел КагӀбаялъул рахъалде, кин дос дол риччалел аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул равзаялъул рахъалде, гьелъ щвана дозие доб макъам. Амма жал рукӀана хӀалалаб бацӀцӀадаб кколеллъун, гьелъ рачана дол долде. Амма нилъ банкалъул счёталги чӀехӀе-чӀехӀиял крутить гьарун, воздухалги цинги пунцӀарал банковский ха, цинги пунцӀарал гьарун, хадуб цинги цоги-цогидаб ха сунтурлъи, сихӀилъиги хӀалтӀизабун, цо-цояз гъажалда ран рукӀулел дол сабабал дол цо кинабазда рихьизарухъе, мускулазда тӀад, гьаниб цинги рукьалда чӀумал ран, гьадин хьвадунин абун, нилъеда лъазе ккола гьел пантабаз чи Аллагьасде вачуларевлъи, гӀаксалда нахъ чӀвалевлъи. ГӀаксалда нахъ чӀвалевлъи. ГӀубудият чиясулъ цӀикӀкӀараб маха чи вукӀула хӀакъикъаталда Аллагьасда цеве жив лагълъун, хӀакъикъияв лагълъун. Цинги щибго чӀухӀи жиндилъ гьечӀевлъун, ниже травы, тише воды абухъе, пантабазда рекӀун вукӀулев вукӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, Аллагьас нилъ цӀунаги гьел чӀуругоясел пантабасан, я дуниялалъул рукъуб, я ахираталъул рукъуб, нилъее жиндасан щибго пайда гьечӀеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, адаб абулеб жо къасе ругьизегӀанги бачӀуларо. Адаб букӀине ккола эбел-инсуца малъун, мадрасаялъ малъун, хадуб цинги устарзабаз хатӀад хӀалтӀи гьабун, цинги хӀалалаб бацӀцӀадаб кьун наслу гӀезабун, гьединал жал нилъеца цӀуничӀунани, рехун гъол лъималги танани, гъол адаб бугеллъун рахъиялдасаги цӀикӀкӀун адаб гьечӀеллъун рахъула. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун гьеб адаб абулеб жо бичӀчӀизе, жив-жив чи жинди-жиндир кайфалдаги вкусалдаги рекъун ине вукӀичӀого, адабалъе жинца комментарияби кьулевлъун, нилъ рукӀине нилъеда гьеб адаб абулеб жо бичӀчӀулеллъун, Къуръаналъ бицухъе, хӀадисаз бицухъе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, имамзабаз, лъикӀал чагӀаз нилъее баян гьабухъе. Цинги хадусеб ХӀасан устарасул рагӀи ккола, къуддиса сирругьу, лъабабилеб эл-рокьи бищун цӀакъаб эб буго. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицана ихласалъул, гьаб дарсида адабалъул, тӀасияб дарсида нилъеца нужее бицизе тулеб бу махӀаббат, рукьул, цинги нилъ гьечӀого рукӀине гьересияб рукьи хӀакъикъиябиланги ккун, нилъ шайтӀаца махсараде кколеллъун, нилъ рукӀине кӀиялдаго гьоркьоб батӀалъи гьабун нилъеда лъалеллъун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун гьеб бичӀчӀизе, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.